A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang caux mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx duqv gapv zunv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Norm-norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic caux yie Jiem En fin-saeng orqc, aengx duqv nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv. Zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc caux jienv muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc, laengz zingh meih mbuo dongh orn hnyouv yaac duqv caux jiu tong gorngv waac. Yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv gorngv nyei waac orn hnyouv bun jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, yaac mv zeiz daan gorngv meih mbuo gorngv waac orn hnyouv liuz jorm hnyouv, mv baac se naaiv benx Tin-Hungh ganh nyei za'eix weic bun mbuo jorm hnyouv nyei hoqc Ging-Sou yaac taan Ging-Sou weic bun mbuo Iu-Mienh haih jorm hnyouv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh maaih buonc dengv jienv naaiv dienx taaih nyei gong, liuz maaih buonc dengv jienv bun dienx taaih nyei gong haih nqoi hiaangx borqv jienv daaih ziex hnyangx, maaih ziex dauh dongh jiez gorn daaih borqv jienv bun Iu-Mienh nyei gong haih nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc, yuoqc mouz laanh mienh daaih maaih buonc tengx dengv jienv orqc. Liuz yaac longc jienv nyei se mienh muoz-doic dongh muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Se gorngv maiv maaih mienh muangx mbuo Iu-Mienh dienx taaih nor, hnamv daaih dienx taaih yaac maiv lamh longc weic zoux daaih maiv maaih mienh muangx. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih cingx daaih bun dienx taaih haih nqoi hiaangx jangv jienv mingh, liuz maaih lamh longc aengx longx jienv mingh weic tengx mbuo yietc zungv Iu-Mienh nyei sienx fim orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Gong-Zoh sou orqc. Leiz-baaix hmz mbuo zanc-zanc jiex daaih mbuo gorngv nyei se Gong-Zoh sou borqv jienv taux aav lamh setv mueiz. Ih hnoi se oix gorngv taux 28 zaang. Gorngv mbuo mangc naaiv yiemc Gong-Zoh sou se buatc taux Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh zoux Ziouv nyei gong, liuz taan Ziouv nyei kuv fienx, oix bun Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Liuz mbuo mangc jiex daaih buatc taux Baulo benx yietc dauh Tin-Hungh longc ninh nyei maengc. Mv zeiz daan Baulo ganh hnangv, aengx maaih camv dauh nyei yiem Gong-Zoh sou, mv baac Tin-Hungh ginv Gong-Zoh yaac ginv Baulo daaih weic zoux zorng-zengx zoux nyungc zeiv bun taux Tin-Hungh nyei kuv fienx. Liuz Tin-Hungh yaac longc ninh zunh Ziouv nyei kuv fienx jangv jienv mingh, bun mbuo duqv mangc duqv buatc yaac ei jienv zoux. Ih hnoi mbuo daaih taux 28 zaang orqc. Gong-Zoh sou 28 zaang, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi Ging-Sou mbuo lomh nzoih caux jienv mangc orqc. Gong-Zoh 28 zaang, yiem da'yietv mingh taux da'ziepc yiemc orqc. Ging-Sou gorngv, Zuangx mienh yietc zungv duqv maengc cuotv nzengc, faaux mbienx mingh. Yie mbuo cingx daaih hiuv duqv naaiv norm koiv-nzou nyei mbuox heuc Morn^ndaa. Yiem wuov nyei buonv-deic mienh zipv yie mbuo longx haic, duih mbiungc juangv haic. Ninh mbuo ziouc buov douz bun yie mbuo nzaaux. Baulo mingh lorz duqv yietc baav zaangh daaih buov douz, an wuov douz-nzauc douz jaamh zuqc jorm. Maaih diuh nangh-doqc yiem wuov zaangh cuotv daaih, nyorqv jienv buoz maiv bungx guangc. Buonv-deic mienh buatc naang ngaatc jienv Baulo nyei buoz sai sai wuov, ninh mbuo ziouc gorngv, Naaiv laanh mienh gengh daix jiex mienh aqv. Yiem koiv njoux cuotv maengc daaih mv baac lungh ndau maiv bouh seng ninh. Mv baac Baulo fengx ndutv naang bieqc douz-nzauc, ninh yaac maiv benx haaix nyungc. Yiem wuov nyei mienh laaic ninh haih omx fai king wuov ndau daic. Mv baac mangc lauh dangh nyei mv buatc fungc. Ninh mbuo ziouc goiv waac gorngv, Naaiv laanh mienh gengh zoux dauh zienh aqv. Leih wuov deix dorngx maiv nangc go maaih wuov norm koiv-nzou nyei daauh mienh, mbuox heuc Bupv^li^atc nyei ndeic. Ninh mbuo zipv yie mbuo mingh yiem biauv buo hnoi yaac juang duqv longx haic. Bupv^li^atc nyei die butv baengc sin jorm, ga'sie yaac fiex kouv nyei, bueix jienv coux. Baulo bieqc mingh mangc, tengx ninh daux gaux liuz, dorh buoz maan ninh nyei sin, baengc ziouc longx mi'aqv. Hnangv naaiv nor zoux liuz, yiem koiv-nzou nyei butv baengc mienh yietc zungv daaih lorz Baulo, dauh dauh ziouc zorc longx nzengc. Ninh mbuo yaac taaih yie mbuo bun camv nyungc ga'naaiv zoux zingh nyeic. Yie mbuo oix bieqc nzangv cuotv wuov zanc, yie mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv ninh mbuo yaac fungx daaih an jienv nzangv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv yiemc Ging-Sou benx Ziouv nyei zien leiz, benx Tin-Hungh nyei waac weic bun yie mbuo nyei sienx fim hlo faaux, benx Ziouv nyei waac weic yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, benx lingh wuonh nyei hnaangx weic bun yie mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aac, yie daux gaux jouh meih. Tov Singx Lingh ganh tengx yie haih porv naaiv yiemc Ging-Sou, haih gorngv duqv mengh, yaac gorngv duqv bieqc hnyouv, haih mengh baeqc. Maiv daan bieqc hnyouv yaac mengh baeqc hnangv. Ziouv aac, tov meih gunv jienv yie longc Singx Lingh nyei qaqv nyei hatc maaz, bun naaiv yiemc Ging-Sou gorngv daaih za'gengh benx Ziouv nyei zien leiz, benx Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei hatc maaz, weic haih zorc duqv yie mbuo nyei ziangh maengc, haih tengx duqv yie mbuo nyei lingh wuonh, haih bun yie mbuo maaih lamh hnamv, yaac bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih henv faaux, hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, weic goiv yienc yie mbuo hnamv nyei jauv caux yie mbuo zoux nyei sic, weic haih ei jienv Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv yie mbuo. Cuotv liuz Ging-Sou nyei waac maiv maaih haaix nyungc za'eix haih bun yie mbuo zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, haih bun yie mbuo haih ei jienv zoux duqv horpc dongh Ziouv a'hneiv nyei. Ziouv aac, weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv nyei Ging-Sou, qiemx zuqc zien leiz ih hnoi naaiv. Gunv jienv yie nyei mbietc, yie nyei nzuih, gorngv nyei joux-joux waac yiem Ziouv daaih oc. Haih yuoqc jienv mienh muoz-doic sienx Yesu, liuz haih bun mienh duqv orn hnyouv yiem zien leiz Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh mbuo maaih qangx yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Yie oix caux jienv mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc naaiv yiemc Ging-Sou. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem Morn^ndaa Koiv-Nzou. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ganh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem a'jang mbuo doqc liuz naaiv norm dorngx nyei Ging-Sou, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc, mbuo buatc i buo norm mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv. Mv baac nzutc zunv naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic se benx Tin-Hungh dongh gunv jienv naaiv deix jauv-louc. Tin-Hungh ganh hnangv dongh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei ziangh maengc. Baulo zuqc naang nyorqv, mv baac naang nyei ndie maiv haih hoic ninh nyei ziangh maengc. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic, dongh yiem nyei buonv-deic Morn^ndaa Koiv-Nzou nyei mienh peix fuc haic weic haaix diuc Baulo mv zuqc daic. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic dongh Tin-Hungh zoux weic biux mengh Tin-Hungh nyei qaqv nyei hatc maaz, bun naaic nyei mienh hiuv duqv Tin-Hungh dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Hitv dangh mbuo oix gorngv maanc gorngv muonc deix taux naaic. Da'nyeic norm mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh njoux Bupv^li^atc nyei die, tengx ninh nyei baengc. Tin-Hungh longc Baulo njoux naaiv dauh Bupv^li^atc nyei die. Naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc naaiv dauh Bupv^li^atc nyei die butv baengc sin jorm lauh, bueix jienv coux, maiv haih longx, maiv maaih mienh haih tengx duqv, cuotv liuz Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Naaiv se mbuoqc horngh nyei sic, weic bun zuangx mienh hiuv duqv Tin-Hungh gunv jienv maanc sic, liuz Tin-Hungh maaih qaqv zorc baengc. Liuz setv mueiz daaih mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic se Tin-Hungh ganh ceix fuqv dongz zuangx mienh nyei hnyouv, liuz bun zuangx mienh dongh butv baengc daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc zorc longx nzengc. Liuz Tin-Hungh dongz zuangx mienh nyei hnyouv bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong, longc jienv buatc haengh douh nyei gong, longc jienv ninh mbuo maaih buonc fongc horc fai maaih buonc bun zingh nyeic dongh longc jienv nyei ga'naaiv weic Baulo mbuo nyei haengh douh nyei guanh aengx cuotv jauv mingh zunh kuv fienx fai cuotv jauv mingh ganh norm dorngx, mv baac qiemx longc nyei Tin-Hungh liuc leiz bun ninh mbuo weic zoux Ziouv nyei gong. O, naaiv se mbuoqc horngh haic, zeiz nyei saah? Naaiv se benx Tin-Hungh zoux nyei gong buo nyungc dongh longc jienv. Weic naaiv mbuo oix nzuonx gorn mangc taux da'yietv dongh Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux Baulo nyei maengc, dongh Baulo zuqc naang nyorqv nyei ziangh hoc. Yiem da'faam yiemc Ging-Sou gorngv ninh mbuo yiem nduov wuov biaux cuotv maengc daaih, ninh mbuo nzang hiuv duqv gorngv orv naaic ninh mbuo yiem Morn^ndaa nyei koiv-nzou. Baulo mingh lorz duqv yietc baav zaangh daaih buoqv douz weic zuqc wuov norm ziangh hoc duih mbiungc juangv ninh mbuo buoqv douz nzaangc, mv baac Baulo mingh lorz zaangh. Liuz wuov zaangh maaih diuh naang-doqc nyorqv jienv Baulo. Zuangx mienh buatc liuz haeqv ninh mbuo gamh nziex. Ninh mbuo hnamv laaic nyei jauv. Ninh mbuo hnamv daaih Baulo se benx zuiz-mienh, hnangv njoux cuotv koiv, mv baac weic haaix diuc lungh ndau zungv maiv bouh seng ninh, bun cing ninh se zuiz hniev zuiz ndoqv haic. Weic naaiv naang cingx daaih nyorqv jienv ninh, hoic ninh nyei maengc. Ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo sienx nyei jauv se maiv zeiz Tin-Hungh oix bun ninh mbuo sienx nyei jauv. Ninh mbuo sienx gorngv Baulo oix zuqc daic weic zuqc naang nyorqv, mv baac peix fuc haic, weic zuqc Tin-Hungh gunv jienv Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei maengc. Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac Baulo fengx ndutv naang bieqc douz-nzauc mingh, yaac maiv benx haaix nyungc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naang nyorqv Baulo, Baulo yaac maiv benx haaix nyungc. Mbuo jangx taux nyei fai dongh Yesu paaiv Ziouv Yesu nyei sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx. Ziouv Yesu gorngv, maiv gunv mbuo mingh taux haaix, mingh buangh zuqc naang fai hopv zuqc ndie-laengc yaac maiv haih hoic maengc, zuqc ziex nyungc hoic, mv baac Tin-Hungh oix njoux weic zuqc ninh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh ganh ziux goux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Baulo zunh Ziouv nyei kuv fienx, buangh zuqc naang nyorqv, Tin-Hungh njoux ninh nyei maengc. Ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac, ziepc zuoqv dunh yunh nzoih yiem Baulo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei zien leiz cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh ganh yaac fih hnangv oix njoux mbuo nyei ziangh maengc hnangv ninh njoux Baulo nyei maengc. Aamen nyei fai? Aamen. Se gorngv ih hnoi meih muangx Tin-Hungh nyei waac cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh ganh oix njoux meih nyei ziangh maengc. Maaih ziex dorh mienh haih zoux zingh ginx duqv. Se gorngv oix bun qangx meih mbuo duqv zoux zingh ginx yiem naaiv dienx taaih nor, hnamv daaih zoux zingh ginx ziangh hnoi ziangh muonz zoux maiv dorngc, weic zuqc maaih ziex dauh nyei zingh ginx waac dongh buatc Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei ziangh maengc, zeiz nyei fai? Zien haic nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei maengc. Maiv gunv ninh zuqc naang hoic, maiv gunv mienh bieqc hnyouv maiv fih hnangv, mienh sienx gorngv ninh benx zuiz-mienh, mv baac peix fuc haic setv mueiz daaih Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun zuangx mienh hiuv duqv gorngv ninh za'gengh ziangh jienv. Liuz nqa'haav da'luoqc yiemc ninh gorngv zuangx mienh ziouc buatc peix fuc haic, weic zuqc naaiv laanh mienh maiv daic. Ninh mbuo ziouc goiv waac gorngv, O, naaiv laanh mienh za'gengh zoux dauh zienh aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo da'yietv laaic gorngv Baulo zuiz-mienh weic zuqc zuqc naang nyorqv, mv baac Baulo mv daic, ninh mbuo aengx sienx gorngv ninh za'gengh zoux zienh. O, mbuo baamh mienh lungh ndiev za'gengh lorz maiv buatc Tin-Hungh zaangh, lorz maiv buatc Tin-Hungh za'gengh korv-lienh yaac nzauh haic. Taaih mienh zoux zienh maiv zeiz taaih Tin-Hungh zoux zienh dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Naaiv deix Morn^ndaa nyei mienh taaih Baulo zoux zienh. Mbuo ih jaax hnoi lungh ndiev za'gengh buatc hnangv naaic. Buatc baamh mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic, maiv gunv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem baamh mienh nyei ziangh maengc, mv baac mbuo mingh taaih wuov dauh mienh benx zienh. Maaih ziex dorh mienh nyei naaiv baamh gen, maaih ziex dauh fin-saeng dongh zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz, zuangx baeqc fingx fai mienh jiu-baang doic taaih wuov dauh fin-saeng benx haaix jangx zienh. Taaih wuov dauh fin-saeng zoux haaix jangx ninh maaih hatc maaz, ninh maaih qaqv zorc baengc fai ninh maaih hatc maaz hingh jiex baamh gen nyei jauv. Naaiv se dorngc leih go Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo maiv haih bouh haaix dauh zoux zienh, maiv haih ceng haaix dauh zoux zienh, maiv gunv ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo daaux nzuonx horpc zuqc ceng Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh longc wuov dauh fin-saeng, longc wuov dauh janx fai longc wuov dauh mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo horpc zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh, horpc zuqc taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Daaux nzuonx mbuo mingh ceng wuov laanh mienh fai mingh taaih wuov dauh fin-saeng zoux mbuoqc horngh nyei sic, ziouc gan jienv ninh mingh taaih ninh zoux zienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi maaih mienh hnangv naaiv zoux. Maaih ziex dauh fin-saeng yaac a'hneiv zipv mienh taaih nyei jauv se hnangv naaiv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv se benx orqv haic nyei jauv. Mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, dongh njoux mbuo, tengx mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov dauh. Baulo nyei maengc, Tin-Hungh njoux cuotv, se Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic bun morn-daa mienh duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi meih ceng haaix dauh zoux meih nyei zien? Ih hnoi meih buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem meih nyei maengc fai? Meih buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic njoux cuotv mienh nyei maengc liuz meih taaih Tin-Hungh fai? Laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc, meih oix zuqc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mv zeiz nimc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc ceng Tin-Hungh. Da'nyeic norm mbuoqc horngh sic, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem morn-daa koiv-nzou. Maiv daan njoux Baulo nyei maengc maiv zuqc daic, dongh ninh zuqc naang nyorqv nyei ziangh hoc. Liuz, yiem naaic koiv-nzou maaih butv baengc mienh camv haic. Tin-Hungh yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic njoux cuotv Butv^li^atc nyei die, weic zuqc Butv^li^atc benx yietc dauh hnamv Baulo mbuo. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem da'cietv da'betv gorngv, leih wuov norm dorngx maiv nangc go maaih wuov norm koiv-nzou nyei dauh mienh, mbuox heuc Butv^li^atc. Ninh zipv yie mbuo mingh yiem biauv buo hnoi yaac juang duqv longx haic. Naaiv dauh Butv^li^atc maaih nyei hnyouv za'gengh longx haic nyei hnyouv. Ninh hnamv haic Baulo mbuo. Maiv gunv ninh maiv buatc jiex, maiv buangh jiex, mv baac ninh nyei hnyouv za'gengh longx haic. Ninh mbuo juang Baulo mbuo longx haic yiem buo hnoi nyei gu'nyuoz, zipv ninh mbuo faaux daaih yiem naaic ninh mbuo nyei biauv. Maiv gunv ninh ganh nyei nza'hmien buonc, die butv jienv baengc, mv baac ninh nyei hnyouv za'gengh jangv haic. O hnamv nyei mienh muoz, da'se gorngv mbuo ganh kouv jienv, mbuo nyei die butv jienv baengc, mbuo hnamv daaih meih haih maaih hnyouv mingh juang ganh dauh duqv nyei fai? Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh, mv maaih hnyouv jangv hnangv naaiv dauh Butv^li^atc nor, maiv haih zoux duqv. O naaiv dauh Butv^li^atc, Ging-Sou mv duqv gorngv ninh sienx Tin-Hungh fai maiv sienx. Mv baac yie sienx gorngv ninh benx yietc dauh dongh Tin-Hungh ginv daaih, longc ninh weic juang Baulo mbuo, longc ninh weic tengx Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx, longc ninh nyei ziangh maengc weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, weic Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh nyei hmuangv doic. Ging-Sou gorngv yiem da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, Butv^li^atc nyei die butv baengc, sin jormh, ga'sie yaac fiex duqv kouv nyei, bueix jienv coux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sin jormh ga'sie fiex kouv, bueix jienv coux maaih hnyouv eix leiz? Maiv haih maaih maengc ziangh, se gorngv ninh mbuo maiv tengx ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic weic zuqc Tin-Hungh buatc Butv^li^atc maaih hnyouv za'gengh korv-lienh yaac hnamv haic Baulo mbuo. Mv baac Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh nyei hmuangv doic. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc Baulo, Baulo zuqc bieqc mingh ninh nyei biauv ziouc mangc, tengx ninh daux gaux liuz, dorh buoz maan jienv Butv^li^atc nyei die, ninh nyei sin baengc ziouc hnangv nor. Ging-Sou gorngv longx mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv zeiz Baulo ganh nyei qaqv, maiv zeiz Baulo nyei hatc maaz weic naaiv dauh Butv^li^atc nyei die nyei baengc. Mv baac naaic se benx Tin-Hungh nyei njang-laangc, benx Tin-Hungh nyei hatc maaz njiec Baulo nyei maengc. Tin-Hungh longc Baulo zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx yaac longc Baulo zoux mbuoqc horngh nyei sic bun Butv^li^atc nyei die zuqv zorc longx, bun nyungc-nyungc baengc duqv zorc longx. Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh ganh zorc Butv^li^atc nyei die. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nyungc-nyungc baengc dongh mbuo yiem naaiv baamh gen, se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh haih zorc duqv nzengc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh zorc longx Butv^li^atc nyei die. Maiv daan Butv^li^atc hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem da'juov yiemc, yiem koiv-nzou nyei butv baengc mienh yietc zungv daaih lorz Baulo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yietc zungv yiem morn-daa koiv-nzou daaih lorz Baulo. Liuz Ging-Sou gorngv dauh dauh ziouc zorc longx nzengc. Ging-Sou gorngv dauh dauh ziouc zorc longx nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih hnamv daaih Baulo ganh haih zoux duqv nyei fai? Dauh dauh nyei baengc ziouc zorc longx nzengc, meih hnamv daaih Baulo haih zorc duqv nyei fai? Ging-Sou nyei eix leiz bun mbuo hiuv gorngv baamh mienh maiv haih zorc se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv. Naaiv se benx Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, longc Baulo zorc naaiv deix baengc mienh dauh dauh ziouc longx, se naaiv benx Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic. Weic naaiv haaix dauh bun Tin-Hungh longc, Tin-Hungh haih longc wuov dauh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh haih goiv yienc wuov dauh nyei ziangh maengc, haih longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv naaic, ih hnoi se gorngv mbuo bun Tin-Hungh a'hneiv longc meih nyei ziangh maengc, Tin-Hungh oix longc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maiv gunv meih maiv haih zoux, mv baac mv zeiz meih ganh nyei qaqv, meih cong-mengh fai meih nyei banh zeic, mv baac se benx Tin-Hungh. Tin-Hungh longc Baulo zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh, liuz Baulo yaac a'hneiv bun ninh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, longc mbuo maaih sienx fim, buangh zuqc butv baengc mienh, bangc sienx fim daux gaux, maanz jienv ninh mbuo daux gaux. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh longc meih, longc yie, longc haaix dauh yaac duqv dongh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, maanz jienv baengc mienh daux gaux, bun baengc mienh duqv Tin-Hungh nyei qaqv zorc longx. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei sic. Mbuo kungx ei jienv Ging-Sou nyei waac bun Tin-Hungh longc. Setv mueiz daaih mbuo buatc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv Baulo mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv haengh douh dongh ziepc zuoqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yiem da'ziepc gorngv, ninh mbuo yaac taaih yie mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zuangx mienh ziouc taaih Baulo mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic liuz, zuangx mienh ziouc taaih naaiv deix haengh douh mbuo, bun camv nyungc ga'naaiv zoux zingh nyeic ninh mbuo. Tin-Hungh yuoqc zuangx mienh maaih hnyouv oix fongc horc ga'naaiv bun zingh nyeic haengh douh mbuo. Ging-Sou gorngv setv mueiz yiem nqa'haav da'ziepc yiemc gorngv, yie mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv ninh mbuo yaac fungx daaih an jienv nzangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gong-zoh mbuo, Baulo mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv weic fu-sux Tin-Hungh, weic zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv benx haaix nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc weic Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh ganh liuc leiz, Tin-Hungh ganh mbenc daaih weic bun ninh mbuo qiemx nyei yiem jienv nzangv, bun ninh mbuo aengx cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mbuoqc horngh nyei sic, naaiv se peix fuc nyei sic, dongh Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv dongh maaih jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Baulo mbuo, Lugaa mbuo, Mbaa^naa^mbatc mbuo, ninh mbuo zoux nyei gong yietc zungv dongh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh yaac fih hnangv oix longc meih nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix ceix fuqv meih nyei ziangh maengc hnangv ninh ceix fuqv Baulo mbuo. Tin-Hungh oix liuc leiz, oix mbenc dongh qiemx longc nyei weic meih nyei maengc. Se gorngv ih hnoi mbuo fungx maengc bun Tin-Hungh, mv zuqc gamh nziex taux wuov ndaangc hingv nyei jauv, mv zuqc gamh nziex gorngv Tin-Hungh hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou donv mbuo nyei hnyouv, zungx mbuo nyei hnyouv qaqv bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh oix liuc leiz dongh qiemx longc nyei weic mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv ih hnoi se gorngv meih mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx, se gorngv haaix dauh dingc hnyouv oix fongc horc maengc bun Tin-Hungh, dingc hnyouv oix fongc horc maengc, oix fu-sux Tin-Hungh, maiv zuqc gamh nziex taux qiemx longc nyei jauv. Weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh ganh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic, dongh meih qiemx longc nyei, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz bun meih. Hnangv Baulo mbuo qiemx longc nyei weic zoux Ziouv nyei gong, taux ninh mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo cuotv mingh taux haaix qiemx longc nyei. Ging-Sou gorngv ninh mbuo qiemx nyei ga'naaiv, Ziouv Tin-Hungh yaac liuc leiz mbenc ceix fuqv bun ninh mbuo. Aamen. Weic naaiv meih souv jiez sin ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Tin-Hungh heuc meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi lengc jeiv mbuo Iu-Mienh Janx-Taiv deic-bung maaih mienh fongc horc maengc bun Tin-Hungh zoqc jienv mingh, weic zuqc gamh nziex taux Tin-Hungh ceix fuqv nyei jauv fai? Maiv hiuv. Weic zuqc gamh nziex gorngv zoux Tin-Hungh nyei gong liuz qiemx longc nyei ga'naaiv mv gaux. Maiv hiuv duqv hnangv haaix nor, mv baac mbuo buatc ih jaax hnoi maaih mienh fongc horc maengc bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong zoqc jienv mingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh dongz meih nyei hnyouv, meih haiz Tin-Hungh heuc meih, bun meih zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac meih ganh maaih camv nyungc nzauh, gamh nziex camv nyungc, ih hnoi Ging-Sou nyei waac gorngv Tin-Hungh ganh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem morn daa koiv-nzou, Tin-Hungh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei ziangh maengc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Tin-Hungh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem Zong-Guoqv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv. Maiv gunv haaix norm guoqv, maiv gunv haaix norm jiu-baang, Tin-Hungh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh korv-lienh meih, korv-lienh yie, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Tin-Hungh njoux Baulo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh bun Bun^li^atc nyei die nyei baengc longx. Naaiv se benx Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh zoux nyei jauv. Meih nyei maengc, yie nyei maengc yaac fih hnangv, se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv daaih, oix zutv zunv oix bun mbuo hnamv taux ih hnoi mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou nyei jauv. Mbuo buatc taux setv mueiz Baulo yiem morn daa koiv-nzou nyei ziangh hoc, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo buatc taux Tin-Hungh gunv jienv, Tin-Hungh goux jienv, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv norm morn daa koiv-nzou. Maiv gunv maaih mienh sienx nyei jauv hnangv haaix, mv baac Tin-Hungh bun sienx nyei mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv oix njoux mbuo nyei maengc hnangv ninh njoux Baulo. Ziouv oix korv-lienh zorc mbuo nyei baengc hnangv ninh zorc bun lingh atc nyei die. Ziouv ganh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc, dongh mbuo qiemx longc nyei, hnangv ninh ceix fuqv Baulo mbuo haengh douh qiemx longc zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi se gorngv meih maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, mv zuqc gamh nziex dongh meih qiemx longc nyei jauv. Tin-Hungh ganh oix liuc leiz, oix ceix fuqv meih. Ih hnoi se gorngv meih funx dingc hnyouv oix zoux haengh douh nyei gong, gunv kaux Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Maaih haaix dauh nyei fai ih hnoi haiz Ging-Sou nyei waac lengc jeiv nyei caux meih gorngv waac, liuz meih haiz oix fongc horc meih nyei maengc bun Tin-Hungh, oix bun Tin-Hungh longc meih nyei maengc, bun meih ganh caux Tin-Hungh gorngv waac, liuz daux gaux yiem hnyouv leiz daaih yie daux gaux weic meih. Maaih haaix dauh mienh lunx mienh nyei fai dongh haiz oix fongc horc maengc bun Tin-Hungh, ih hnoi benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi dongh benx meih oix caux Tin-Hungh jiez gorn fu-sux Tin-Hungh nyei hnoi. Ih hnoi benx dongh Singx Lingh oix caux meih gorngv waac, meih duqv dingc hnyouv caux Tin-Hungh, oix fu-sux Tin-Hungh, fongc horc maengc bun Tin-Hungh nyei hnoi. Weic naaiv mv dungx bun ziangh hoc jiex. Weic naaiv mv dungx bun ziangh hoc fai Tin-Hungh nyei waac jiex mingh, liuz meih maiv duqv ei jienv Singx Lingh mbuox meih zoux nyei gong. Se gorngv maaih nor, meih yiem hnyouv daux gaux, nzieqc nzingc hnyouv, liuz yie oix daux gaux weic meih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc yie mbuo nyei Tin-Hungh se gunv nzengc baamh gen maanc muotc nyei jauv. Meih yaac gunv jienv baamh mienh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic hnangv haaix, Tin-Hungh oix njoux cuotv dongh gan longx fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx ih hnoi Tin-Hungh oix ceix fuqv maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, fongc horc maengc bun Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv aac, tov meih muangx haiz dauh dauh mienh dongh gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux. Haaix dauh dongh Ziouv dongz ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong, bun ninh mbuo zipv Ziouv nyei Singx Lingh, baengh orn nyei Singx Lingh bieqc daaih donv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc liuz mv dungx bun ninh mbuo tuix bouc. Ziouv aac, tov Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx korv-lienh, bun ninh mbuo za'gengh liepc dingc hnyouv, mv zuqc gamh nziex taux wuov ndaangc hingv, mv baac daaux nzuonx hiuv duqv dingc Tin-Hungh oix liuc leiz, oix ceix fuqv ninh mbuo, hnangv meih ceix fuqv Baulo caux haengh douh mbuo zoux nyei gong, dongh ninh mbuo qiemx nyei zoux Ziouv nyei gong nyei jauv, Tin-Hungh liuc leiz bun ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv yie mbuo zorqv yie mbuo nyei ziangh maengc fungx bun meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh. Haaix dauh dongh dingc hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong yaac caux jiu-baang mienh muoz caangh laangh liuz, daux gaux jienv lorz Tin-Hungh nyei za'eix weic fu-sux Tin-Hungh oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem baengh orn nyei oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.